di pohon kelapa mati mas bro. Longreng. Us. Mas bro. Balamin bro. Uh. Apa cila ko bro? Awas suka ko aja bro. Woi, Oke, mantap mas bro. Abang Soninya pingin goreng balam. Wih, poin mas bro. Tukang kuntung kita semangat mas bro. Lanjut. Ini bro, digoreng enak nih bro. terkukur. Berkukur. Terkukur bukan terkukur. Di pohon kelapa mas bro. Oke. Terbang. Gimana Bang Anderson? Ada kelihatan ya? Tuh ada tuh. Mana? Burung titiran ini, burung titiran. Bang Anderson, kenapa ini rumah dibiarkan roboh Bang Anderson? Kenapa nggak diurus lagi rumah ini Bang Anderson? Gak ada biaya lagi. Oh, udah habis. Bis getah udah murah sekarang. Sawit sama. Apalagi Pinang, Apalagi Pinang. nggak Udah laku-laku. jatuh dari batangnya. Harganya jatuh pula lagi. Begitulah bro. Tengok kosong bro. Itulah menderitanya masyarakat sekarang ya bro ya. Iya bro. Bukan menderita lagi bro. Udah dicekik-cekik, Ya. udah dipinjak-injak, Bawah bahasa gitu bro. udah harga murah beli nggak ada pula. Wih, ada musang Bang Anderson. Musang. Mana musang? Itu kena Nabi Muhammad tuh. Oh, Yang bilang musang bro. Banjir nanti bro. Bang Sony Ericsson, mas bro kita yang baru. ada dia kelihatan. Waduh, kayak lava-lava. Bismillah. Wis. Poin. Poin Bang Anderson. Poin. Aneh bro. Kanan.
Hah? Apa itu? Ruak-ruak bro. Poin Anderson. Poin. Sembelih dulu. Hah? Kecil Mas Bro. Anu ora bro. Mari bro. Ke kiblat arahnya, bro. Bismillah. Dipun karek. Wih. Bisa-bisa dia. Sini juga. Kita ambil Mas Bro. Ambil Mas Bro. Mas Bro, masih ada lagi. Satu, dua, tiga, empat, lima. Bingung Mas Bro.